La cueva de Vyasadeva en Goloka. Fantasía del agua y la naturaleza. La cueva de Vyasadeva, llena de hermosos pescados, grandes pescados en la cueva de Vyasadeva. Estamos viendo esta espectacular cueva de unos 50 metros de profundidad. El agua corre subterráneamente. En la cueva de Vyasadeva. Goloka, fantasía del agua y la naturaleza. Explorando la cueva de Vyasadeva. Estamos a unos 100 metros de la superficie en esta espectacular cueva rodeada de gigantescas rocas de más de 50 metros de largo. Pueden apreciar la profundidad de la cueva de Vyasadeva. Comenzamos. Encontramos unos grandes peces, enormes peces que están aquí en la profundidad del río, que aquí tiene como unos 5 metros de profundidad. La cueva de Vyasadeva. Estamos acá con las turistas en el Pozo de los Deseos de Goloka. Este es el Pozo de los Deseos, donde se cumplen todos los deseos que usted tenga. Goloka, fantasía del agua y la naturaleza. Y tremenda piscina, ¿eh? El Pozo de los Deseos de Goloka, Kalpa Brisa, el Pozo de los Deseos.